Kedamtang arkoi ni phai hiniar ni Muti Bak New Delhi along kachongda tampen kido Kristo aphan ke kroyedum Home Fellowship pen cherap cheturun si Langtibuk Baptist Church Youth Department pen chepatir pipon pen arnisi apharman Monduli Siangbong Jirpo football match ke pathu padopon Bangso Jirpo football kapathu along Langtibuk Baptist Church along pen fellowship ke thom lapen angtan pen ke bangate rangatum ke thom pen pangrum pen terang trokang bong si pathu pondo Monta bangso ke pathu panalong angdung kiti angdeng an Hatoka Baptist Fellowship la pen Raikom Maklam Baptist Fellowship atum pensi pathu pondo Bangso along Hatoka Baptist Fellowship atum ket hek sera jok goal hini pen Raikom Maklam Baptist Fellowship aphan parem pondo la pen ke hai anong e tangka setami Langtibuk Baptist Church pastor pensi pajir pondo Labang soalong aluhi aman pen Mondulia pastor Chunbang evangelist deacon lapen pregjam ke thegiding atum chetongru Pon dalam jengkar Langtibuk Baptist area isab lo mane Fellowship ang bongan Fellowship kithom do Hatoka la Raikom segadong la Fellowship la bendang Monduli la pli ang bong sini tumpu ngkan si arang jesan lo mate hala dang Monduli ang bong pen semar tumha Delhi chonda da matu ada kalam itu gereja tam chonda pe posi gereja pethela gitu apo mentinde ga kasi sangdo sia tum hujiri sab kaching room si hala tum gereja dolo si lahai pen si antum dan cipilo dia so dan tempen ala tum bang tro an bang do anaka bido pen garudo la pen si kapega chedin dadu bang tro pan rosi do ha group pen si atum ana bang panong dan asa dan pen joksi ini dak Langtibuk Baptist Monduli Baptist Church along isi itung dak Langtibuk along Fellowship itu anu banding ngarong cipi Christmas pen ningkan ni buta ngarong cipi je pasti ini na so dak Langtibuk youth tempen sport team by sport atum pen joksi da so amne ding dunsi halas tem sponsor tama pen jok pen si kidi so Dilai pen Bijoy Rongpi Karbeng Nonglai